Pensieri in acua. Acua de fiume, de mar, acua de sorgente, acua de lago, acua che ogni imbriago fa terorizar. Acua industriae che bae a sora a piera rovente, acua svelta che de presa vien zo nel torente, acua sparada, spinta ai piani alti de ogni palaso contro el so istinto, che el xe de corer baso. Acua santa, benedeta da la tera, acua preziosa come la pase dopo a guera. Acua antica che schiuma per far nasere na dea, acua biblica che obediente verze el mar per salvar zente. Acua ferma, stagnante dentro fosi inquinai, acua ciara, invitante dai paradisi publicizai, acua intrapoeada dentro libri de biologia, acua batizada dentro a quei de geografia. Acua co indoso l'argento vivo, come quea ne lo spritz aperitivo, acua moderna, inscatoeada per ani dentro na latina, sconta soto na lingueta, acua scrita, confinada dentro el quadratin de na eticheta, acua che imperla erbe oficinali, acua che amortiza movimenti prenatali, acua in boca de chi ga da star sito e acua morta in boca de chi ga apetito. Acua calda che fa i oci, xe quela pronta per la masaia atenta a ricever la farina da poenta. Acua e pan invese a chi, poareto, ghe toca contentarse co pocheto. Tante acue conosemo, le gavemo in confidensa. Per motivi contingenti no podemo starghe sensa.